Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah, didoakan mudah-mudahan semuanya sentiasa dalam keadaan sihat walafiat jasmani dan rohani di bawah perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mari kita ikhlaskan niat kita masing-masing untuk memanfaatkan kesempatan dan peluang yang Allah berikan pada kita pagi hari ini. Sebelum kita melaksanakan kewajipan dan tugasan-tugasan yang lain sebagai hambanya dan khalifahnya, kita manfaatkan si masa untuk mempelajari, menghayati firman-firman sucinya. Kita akan teruskan cerita tadabbur kita surat Hud. Hari ini kita akan mulakan ayat yang ke-13. Seperti mana yang telah kita pelajari pada minggu lepas, ayat-ayat sebelumnya menceritakan tentang kedegilan orang-orang kafir yang terus-menerus enggan menerima, mengakui, mengimani bahwa Nabi Muhammad SAW itu adalah benar-benar utusan Allah
Dan apa yang disampaikan oleh baginda adalah firman Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai alasan, dengan berbagai dalih. Macam-macam syarat yang mereka letakkan untuk mereka kononnya bahwa mereka akan beriman jika Nabi Muhammad itu mesti begini, mesti begitu, mesti begini, mesti begitu, dan seterusnya, dan seterusnya. Sebetulnya, bila kita perhatikan daripada ayat-ayat sebelumnya dan uraian daripadanya, mereka menolak Al-Quran dan menolak Nabi Muhammad. Bukan kerana Nabi Muhammad ini orang yang bercakap bohong. Bukan. Nabi Muhammad bukan seorang penipu. Subhanallah. Bahkan mereka jugalah yang sebelum baginda menjadi Rasul, telah memberikan gelaran satu-satunya orang dari bangsa mereka yang mereka berikan gelaran, yang mereka iktiraf sebagai Al-Amin. Maknanya daripada segi kelayakan, diterima, diakui, dipercaya segala ucapannya itu sangat besar. Tidak ada ruang untuk mereka mendustakannya. Tapi nampaknya mereka masih tidak puas hati. Kalaulah mereka masih meyakini Muhammad itu seorang yang jujur, bagi mereka belum cukup membuat mereka meyakini apa yang disampaikan itu firman Tuhan. Sebab bagi mereka, Rasulullah tidak layak menjadi Nabi. Ya, alasannya satu antaranya, Nabi miskin. Itu syarat yang mereka letakkan macam-macam. Kalau ia pun kau ni Nabi, mesti engkau kaya, ada perbendaraan, kekayaan. Kau mesti menunjukkan keajaiban-keajaiban yang luar biasa, jadikan Makkah yang tandus, yang gersang menjadi tanah subur. Bumi Arab yang serba kekurangan air. Kau pancarkanlah mata air di mana-mana di tempat di Makkah ini. Atau kalau ia pun dah engkau ni seorang Nabi, kami baru akan percaya. Jika Allah sendiri atau malaikat yang turun memberikan pengakuan di hadapan kami bahawa dia adalah Rasul. Itu kan syarat-syarat yang mengada. Yang sebenarnya menunjukkan kedegilan mereka. Kedegilan mereka. Sekarang begini yang sekalian. Hakikatnya mereka, jika mereka mau berfikir rasional, tidak ada alasan untuk tidak mempercayai apa disampaikan oleh Nabi. Ima dari segi Nabi sebagai penyampai, ataupun ajaran yang Nabi sampaikan. Tidak ada alasan bagaimana untuk mengatakan Muhammad bohong. Tak ada alasan, tak ada ruang. Dari aspek mana Nabi Muhammad tak layak untuk didengar ucapannya. Dari segi mana yang disampaikan oleh Muhammad ni bohong. Dan di sini tak bohong. So tidak ada alasan hakikatnya. Nah, sebab itulah jika mereka sebenarnya tidak punya alasan untuk tidak menerima Nabi Muhammad, orang yang layak dipilih oleh sebagai utusan, jika mereka tidak punya alasan untuk
tidak mengakui bahwa yang disampaikan Rasulullah itulah kebenaran mutlak, maka supaya lebih adil, Allah cabar mereka. Ini bisa tuh keadilan yang luar biasa daripada Allah SWT. Seakan-akan beginilah. Seakan-akan Allah berfirman, wahai kamu, wahai kafir Quraisy, sekarang ginilah. Jika kamu terus-menerus menolaklah kenabian nabiku, kebenaran firmanku, sedangkan kamu tidak menemukan alasan untuk tidak menerimanya. Sekarang gini aja lah. Kamu kata Quran itu rekaan lah, kamu kata Muhammad itu bisikan daripada ajaran orang dahulu lah, Nabi menyalin lah, dan sebagainya, karangan lah. Sekarang gini saja kata Allah. Ini Allah cabar nih. Jadi ayat yang ke-13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Am yaqulu naftarah. Tengok. Bahkan mereka berkata, mereka menuduh, mereka berkeyakinan iftarahu. Apa yang Muhammad sampaikan, yang dia dakwa daripada Allah, itu sebenarnya hanya kebohongan yang Muhammad sendiri reka-reka. Iftarahu. Coba, jahat kita jahat sudah seperti ini. Al-Quran wahyu Allah, mereka kata itu hanya kebohongan yang direka-reka oleh Muhammad. Tapi apa alasan, apa bukti yang mereka boleh tunjukkan bahawa Nabi Muhammad lah yang mereka-reka Al-Quran? Mana bukti bahawa yang disampaikan itu Muhammad itu adalah kebohongan? Ini yang sepatutnya kalau mereka malu, ya berfikir rasional lah. Tunjukkan buktinya. Bukan hanya kami tak nak terima sebab kamu bohong. Masalahnya apa buktinya? Apa bukti yang boleh kamu tunjukkan bahawa Rasulullah itu bohong? Bahawa Al-Quran itu karangan dia. Tunjukkan. Jangan hanya menolak tanpa bukti. Di sinilah Allah Subhanahu wa taala ya bersifat adil lah dalam menyampaikan kebenaran. Lalu Allah cabar mereka. Tapi tak mengapa. Jika kamu wahai orang kafir terus-menerus enggan menerima kerasulan nabiku, menerima kebenaran firmanku yang disampaikan olehnya. Kul, katakan oleh Muhammad, beritahu pada mereka cabaranku ini. Apa cabaran Allah? Fa'tu bi'ashri suwarin mitlihi. Fa'tu maka datangkan olehmu bi'ashri suwarin akan 10 surah sahaja mithlihi yang semisal serupa sama dengan Al-Quran. Yang kamu tuduh rekaan itu. Buat oleh kamu, datangkan oleh kamu 10 surah sahaja yang serupa dengan Al-Quran yang kamu kata hanya rekaan karangan nabiku. Isinya kebohongan. Muftarayat. Ya, kamu bolehlah mereka-reka sendiri. Muftarayat. Kamu karang-karang sajalah. Tak perlu ilmiah istilahnya. Tak perlulah ilmiah sangat. Tak perlu buat fakta. Ya, muftarayat. Hayalan. Ini luar biasa nih sifat keadilan agama dalam menyampaikan kebenaran. Seakan-akan kamu tahu Muhammad nabiku adalah ummi. Tak pernah baca, tak pernah tulis. Jika seorang yang ummi pun mampu, seperti mana dakwaan kamu lah, mampu membuat kitab, menulis kitab yang isinya kamu pun kagum, takkan kamu seorang sarjana, kamu seorang sastrawan, kamu pakar bahasa, kamu mengenai selok belok sastra,
tak mampu, buatlah. Orang yang kamu ketahui buta huruf pun istilahnya mampu buat karangan secantik ini. Takkan kamu yang bergelar sastrawan, cendekiawan, kamu coba buat. Ini namanya ayat tahaddi. Ayat yang isinya merupakan cabaran. Mereka adil kan? Mereka gagal menemukan bukti tuduhannya, lalu dicabarlah. Dan lebih dahsyat lagi, jika kamu tak mampu buat seorang, 10 surah yang semisal dengan Al-Quran, walaupun isinya hanya muftarayat, rekaan belaka. Rekaan, dongeng, isinya hanya dongeng. Jika kamu tak mampu nak buat, tak apa. Wada'u manistata'tum min dunillah. Kamu seru, kamu ajak, kamu panggil. Siapa saya yang kamu fikir mampu memberi sumbangan, boleh kamu ajak untuk bekerjasama, bergandeng bahu, berkolaborasi, menyusun, mengarang karangan min dunillah selain Allah. In kuntum shodiqin. Tengok. Jika kamu benar-benar orang yang benar, jika tuduhan kamu itu betul, bahwa Muhammad adalah hanya pengarang cerita-cerita bohong sebenarnya kamu dakwah. Sekarang ini ajalah. Kau buatlah karangan macam yang dikarang oleh Muhammad. Bila tak mampu buat, seorang-seorang cari kawan, cari pembantu yang kamu fikir boleh memberi bantuan. Ini namanya tahaddi. Ini namanya cabaran. Adil kan? Ini cara Allah menyampaikan agamanya. Jamaah sekalian, ayat ini kata Ibnu Katsir dalam tafsirnya, ay bayyanallahu ta'ala ijazal Quran. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang aspek kemukjizatan Al-Quran. Annahu la yastati'ul bashar al-ityana bimithlih. Bahwanya tak seorang pun daripada manusia yang mampu mendatangkan, melakukan, menulis, mengarang karangan atau bacaan ataupun artikel lah. Tak payah banyak-banyak, 10 surah saja yang serupa dengannya. Wala bi'asyri salih, dan yang hanya mirip, sama betul tak payahlah sama betul, mirip saja, lebih kurang sama. Subhanallah. Karena bagaimana mungkin manusia mampu nak menyusun, mengarang karangan yang menyerupai firman Allah. Masya Allah. Jika seluruh manusia tidak mampu menyusunnya walaupun bergandeng bahu, maknanya yang disampaikan oleh Rasulullah itu bukan karangan manusia, bukan ucapan manusia. Itu adalah firman daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini namanya at-tahaddi. Ini namanya cabaran. Sekaligus Al-Quran sebagai bukti bahwa Al-Quran itu mu'jizat. Quran itu adalah mu'jizat. Itu kita telah yakin. Seyakin-yakinnya. Saya tidak perlu menjelaskan apa yang lebar tentang apa mukjizat. Saya yakin dia telah pelajari. Hatam sudah mungkin dalam pelajaran akidah. Ya, dari segi bahasa dia lah. Mukjizat daripada Ain, Jim, Zai. Ain, Jim, Zai. Maknanya lemah. Ajizah itu lemah. A'jaza, melemahkan atau menjadikan yang lain lemah. A'jaza. I'jaz, itu kekuatan, kemampuan
yang dengan kekuatan kemampuan itu menjadikan yang lain lemah. Itu namanya ijaz. Sesuatu yang punya ijaz, sesuatu yang ada padanya ijaz, kemampuan untuk menjadikan lain lemah, itu namanya mu'jiz. Mu'jiz. Jika kekuatan kemampuan menjadikan yang lain lemah itu begitu kuat, begitu besar, begitu ketara, namanya mu'jizat. Itu kalau dari segi bahasa. Jadi ajaza, dari ajaza, jadi ijaz, jadi mu'jiz, mu'jizat. Jadi tak di situ sebenarnya bukan menunjukkan mu'anas itu. Ada sesuatu, punya kekuatan. Yang dengan kekuatan itu tak ada siapa yang boleh mengalahkan. Kekuatan yang dengannya tak ada siapa orang mengalahkan, nama kekuatan namanya ijaz. Yang empunya kekuatan itu namanya mu'jiz. Bila kekuatan mengalahkan itu sangat besar, sangat dahsyat, sangat ketara, maka ia disebut mu'jizat. Itu makna bahasa mu'jizat. Walaupun mungkin ditakrifkan, mu'jizat ini amrun khariqun lil 'ada yudhiruhu Allah Ta'ala ala yadil mudda'in nubuwah tasdiqan lahu fi da'wahu makrunah bi tahaddi ma'adamil mu'aradah. Mukjizat adalah amrun khariqun, sesuatu yang khariqul lil 'ada, sesuatu yang menyalahi adat kebiasaan. Sesuatu yang menyalahi di luar kebiasaan. Yuzhiruhu Allahu 'ala man ala yadi mudda'in nubuwah. Yang Allah zahirkan, yang Allah berikan, yang Allah nampakkan pada seseorang yang mendakwa dirinya seorang nabi. Seorang nabi, orang yang dipilih oleh Allah sebagai nabinya, Allah akan berikan kepadanya satu kekuatan yang dari kekuatan itu sesuatu yang luar biasa, menyalahi adat. Tasdiqan lahu, membenarkan, untuk membenarkan dakwaannya, dakwaan kenabiannya, bahwa dia nabi yang betul, bukan nabi tipu. Makrunatan bi tahdi, dan mukjizat itu satu di antara mesti disertai dengan adanya cabaran. Aku boleh buat ini. Kalau kamu tak percaya, coba kamu buat. Cabar. Orang yang tidak mengakuinya dicabar. Dan walaupun cabaran diberikan, adamul ma'aradah, tak ada yang mampu menyaut cabaran tersebut. Itu baru mukjizat. Tapi kalau kita punya keahlian, punya kelebihan, punya kemahiran yang hebat, lalu kita cabar orang lain, kalau kamu tidak mau mengakui kemahiran aku, sekarang aku cabar kamu. Coba kamu buat apa yang aku buat. Itu cabaran. Tiba-tiba ada orang yang boleh menyaut cabaran kita dan dia boleh buat apa yang kita buat. Bahkan lebih baik. Maknanya yang ada dalam kita ini bukan mukjizat lah. Bukan karena orang lain pun boleh buat. Ini cabaran ini tak ada siapa yang boleh menyautnya. Termasuk ayat ini. Itu mukjizat. Jamaah sekalian, saya ingin sampaikan ya, khas dalam mukjizat ini. Secara ringkas saja. Anwa'ul mukjizat, jenis-jenis mukjizat di dalam Al-Quran itu ada 4. Ada 4 jenis ijaz dalam Al-Quran. Secara umum lah. Termasuk ayat ini nanti kita jelaskan. Ada 4 jenis. Satu namanya al-ijazul bayani. Al-ijazul bayani. Atau ada orang yang menyebut sebagai al-ijazul balaghi. Kemukjizatan Al-Quran daripada gaya bahasanya. Daripada si sastranya, pemilihan kosakatanya. Kosakatanya, dari balaghahnya. Itu kena pelajari sendiri. Itu namanya ijaz
bayani. Ijaz bayani. Dan di dalam Al-Quran ini, Masya Allah, kemukjizatan Al-Quran dari segi bayani, dari segi apa namanya ya, pemilihan kosakata, bahasanya, luar biasa. Setiap kosakata yang dipilih oleh Al-Quran tepat dan ditempatkan pada tempat yang semestinya. Dan ini pernah saya singgung banyak kali itu. Ya, mungkin ada yang pernah belajar ya, Ijazul Quran ya. Ijazul Quran sudah ada yang belajar dahulu. Ya, contohlah. Kalau kita tengok terjemahan, sanatun, tahun. Sanatun itu tahun. Zamannya sinin, tahun. Amun, tahun. Kenapa yang ini gunakan sanatun, sinin, yang ini gunakan amun? Terjemahnya sama. Oh, rupanya ada makna lain. Sanatun membawa tahun yang macam mana, amun macam mana. Contoh dalam surah Yusuf itulah, kita Yusuf memberi cadangan. Ya, bukan cadangan lah, memberi arahan kepada rakyat Mesir. Supaya menanam rajin selama 7 tahun. Dan hasil tanamannya nanti hendaklah disimpan sebagian besarnya. Sedikit saja untuk mereka makan. Sebab nanti akan datang 7 tahun, kering, kemarau panjang. Mereka tidak boleh menanam. Dan masa itu mereka bolehlah makan apa yang disimpan. Nah, di situ Nabi Yusuf alaihissalam menyatakan, Tazra'una sab'asinin. Kamu akan menanam selama 7 tahun. Sab'asinin. 7 tahun. Sinin tahun. Tapi kemudian, Tumma ya'ti min ba'di dzalika amun. Selepas itu nanti akan datang tahun juga. Lain. Ini nama bayani. Penjelasannya sangat panjang dan saya yakin masih ingat dahulu tentang ijaz bayani. Dalam Al-Quran perkataan yang kalimat yang apa namanya antonim, yang berlawanan, jumlah pengulangannya sama banyak. Bayangkan. Kalimah katalah apa namanya malaikat dengan kalimah syaitan. Ini kan makhluk yang berlawanan. Maksudnya malaikat yang yakni makhluk yang sentiasa membisikkan kebaikan pada kita. Setan pula makhluk yang membisikkan kejahatan kita. Jadi kalau ibarat watak dalam drama lah. Iblis dan setan ni memainkan watak apa ya? Antagonistik. Antagonis. Malaikat protagonis. Protagonistik. Berlawanan. Jumlah pengulangnya sama banyak. Bayangkan. Kalimat malam. Al-lail dengan an-nahar, pada siang. Jumlah pengulangannya sama banyak. Ya. Soif, musim panas. Sama. Syita, musim sejuk. Winter, jumlah pengulangannya sama. Soif sekali, syita pun sekali. Hanya barun yang bermakna daratan, bahrun yang bermakna lautan, jumlah pengulangan kalimatnya tidak sama banyak. Masya Allah. Tidak sama banyak. Itu pelik tu. Barun hanya 12 kali, sementara bahrun 34 kali. Ya, 1/3-nya lah. Sama dengan keluasan daratan berbanding lautan. Dan seterusnya. Ini namanya ijaz bayani. Ijaz balaghi. Pakar-pakar bahasa terpukau dengan keindahannya di sini sehingga ramai mereka mengatakan mustahil. Quran ini karangan Muhammad, mustahil. Patut Muhammad cabar kami untuk buat kitab yang macam ini susunannya. Dari segi itu, aspek itu pun mereka dah angkat tangan dah. Mana ada orang nak mengarang buku, sehebat manapun kepintarannya, setinggi manapun kecerdikannya dalam berkata-kata. Sebelum buat buku setebal Al-Quran, 30 juzuk, dia sudah rancangan, saya nak menulis buku
setebal 30 juzuk. Dan saya akan pastikan kalimat yang antonim sama banyak pengulangannya. Mana? Tidak mungkin. Tidak mungkin. Dan Nabi menyampaikan Al-Quran ini sekali. Bukan main ulang-ulang. Yang tempoh hari salah ya. Yang ini. Konsisten. Fakta itu. Ini namanya ijaz bayani. Jamaah boleh kaji dan dulu pernah kita pelajari sama sedikit. Yang kedua namanya al-ijaz al-ilmi. Kemukjizatan Al-Quran dari segi fakta-fakta ilmiah. Rahsia-rahsia kauniah tentang Allah. Itu telah disebutkan dalam Al-Quran yang belum diketahui pada masa turunnya Al-Quran, oleh generasi pada masa turunnya Al-Quran, dan baru diketahui oleh generasi selepasnya. Generasi selepasnya. Dan itu Masya Allah, fakta ilmiah ini hari ini. Tak, habis-habis digali. Allah berfirman, kata dalam surah Fussilat, ayat 53, Sanurihim ayatina fil afaq, wa fi anfusihim, hatta yatabayyana lahum annahul haq. Kami akan perlihatkan kepada mereka. Allah berfirman, kami akan tunjukkan kepada mereka. Khasnya mereka orang-orang kafir. Apa dia? Ayat-ayat kami. Bukti kekuasaan kami. Bukti keadilan kami. Bukti kebijaksanaan kami. Yang ada di afaq, cakrawala. Yang ada di cakrawala, yang ada di mikrokosmos. Mikrokosmik. Wa fi anfusihim. Dan ayat-ayat kami yang kami letakkan pada diri-diri mereka. Pada mikrokosmik. Mikrokosmos. Sehingga menjadi nyatalah bagi mereka sesungguhnya dia Al-Quran itu adalah kebenaran mutlak. Fakta-fakta ilmiah baru telah ada dalam Al-Quran, tapi kebenarannya baru diketahui oleh jenis sekarang. Bagaimana perjalanan planet yang ada di alam semesta. Quran sudah cerita. Quran sudah memberikan maklumat saintifik tentang pergerakan alam benda-benda langit. Astronomi. Al-Quran telah memberikan maklumat tentang bagaimana benda-benda langit tercipta. Kosmologi. Al-Quran telah memberikan maklumat saintifik tentang sifat-sifat benda-benda langit yang berbeza antara satu dengan yang lainnya. Astrofisik. Tetapi maklumat kauniah hakikat ini belum diketahui oleh generasi pada zaman turunnya Al-Quran. Mereka sudah percaya. Itu semua benar belaka. Tetapi belum mengetahui kebenarannya secara faktual. Ilmu untuk mengetahui secara saintifik baru Allah berikan pada generasi sekarang. Sekarang kita melihatnya, kalau orang belajar tentang astronomi, belajar tentang astrofisik, belajar tentang kosmologi baru, Masya Allah. Bagaimana hebatnya lah. Hakikat kauniah seperti ini. Bagaimana proses berlakunya hujan. Dan apa kaitan gunung dengan hujan. Dengan angin. Apa fungsinya? Quran rupanya telah memberi maklumat hampir 15 abad yang lalu. Baru diketahui. Ini namanya ijaz ilmi. Dan ini mengkagumkan saintis-saintis. Ilmuwan-ilmuwan yang hatinya terbuka. Ilmuwan-ilmuwan yang punya semangat mencari kebenaran. Bukan mencari kemenangan. Insya Allah akan terbuka hatinya mengucapkan kalimat syahadah bila menemukan fakta-fakta saintifik di dalam Al-Quran. Namanya ijaz ilmi. Yang ketiga namanya ijaz
ghaibi. Al-ijazul ghaibi. Kemukjizatan Al-Quran daripada perkhabaran perkara-perkara yang gaib. Telah berlaku satu peristiwa. Dan peristiwa itu, yakni peristiwa yang gaib. Gaib artinya tidak diketahui oleh orang pada masa itu. Termasuk oleh Rasulullah SAW. Nabi tidak tahu, kan Nabi belum lahir. Ketika Nabi Musa dikejar oleh Fir'aun, ketika Fir'aun dan tenteranya dibenamkan di Laut Merah, Nabi belum lahir ketika Musa yang masih bayi dihanyutkan oleh ibunya di sungai, ditemukan oleh keluarga Fir'aun, bla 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 bla. Nabi belum lahir. Maknanya ini berita gaib zamanul madhi. Nabi belum lahir, belum dicipta ketika Nabi Nuh diselamatkan Allah daripada taufan yang besar bersama pengikut-pengikutnya dalam bahtera. Nabi belum lahir ketika anak Nabi Nuh mati di depan Nabi Nuh, tenggelamkan karena gedilannya. Tapi macam mana Nabi boleh menceritakan ini dengan sangat indah, dengan susunan bahasa yang menarik, belum pun tahu maknanya, mendengar susunan bahasanya pun sudah terpukau. Tengok maknanya, iyalah, betul lah. Macam mana orang boleh cerita perkara-perkara yang peristiwa telah berlaku, sedangkan ia belum wujud pada masa itu. Ini namanya ijaz ghaibi. Tentulah Nabi diberitahu oleh yang maha tahu. Namanya ghaibul madhi. Ada ghaibul khadir. Ghaibul khadir maknanya kegaiban pada masa itu. Jamaah sekalian, Nabi tahu ke tak tahu? Ketika minta maaf, sebagian daripada istrinya cuba hendak apa istilahnya ya? Ya, kalau Islam mengkhianati itu terlalu kasar lah. Mengapa ya? Ya itulah peristiwa turunnya surah Tahrim itu. Sehingga Nabi mengharamkan minum madu. Karena salah satu istrinya yakni Hafsah bintu Umar dan Aisyah binti Abi Brakin tak puas hati kan. Karena Nabi lebih lama-lama lah di rumah salah seorang istrinya. Jadi cemburu. Macam mana supaya Nabi ditanya? Nabi tidak tahu yang rupanya istrinya dengan sengaja. Apa bahasa yang lebih sopan ya? Ya kita tidak berani. Nak kata khianat takkan istri Rasulullah mengkhianati. Oh, itu terlalu kasar lah bisa ya. Ya mungkin maklum lah. Pilih tadilah bahasa yang. Nabi tidak tahu. Kalau Nabi tidak tahu, taklah sampai Nabi bersumpah dengan Allah mengharamkan apa yang Allah halalkan. Selepas Nabi mengharamkan apa yang halalkan, kan Nabi fikir mereka ini bercakap jujur. Rupanya mereka tak jujur. Allah turunkan ayat Quran. Nabi tak tahu apa yang sedang dia alami. Tapi Allah tahu. Lalu pengetahuan Allah ini beritahu kepada Nabi sehingga Nabi terberitahu. Aku tahu, saudara kamu bohong kan? Kamu pernah berpakat gini kan? Ini bla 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 bla. Ya. Itu namanya ijaz ghaibi fi zamanil hadir. Kanan kiri Nabi ini banyak orang munafik. Siapalah yang tahu niat orang munafik mendirikan masjid. Duit mereka sendiri. Kalau dalam bahasa kita wakaf. Lagi pula orang munafik ini dari sekular Muslim. Ya, patut dihargailah. Mampu membina masjid dengan keringat sendiri, dana sendiri, sehingga masjidnya megah. Wah, lebih hebat daripada masjid yang dibina oleh Nabi di Kubah. Semua, hebat ini orang ni. Besar jasanya. Siapa yang buat masjid di dunia, kan Allah akan binakan rumah di surga. Jumpa Rasul, mohon pada Rasul agar Nabi mau meresmikan masjid itu. Bahasa sehari, Nabi diminta untuk meresmikannya.
Dan Nabi bersedialah, ya nanti saya resmikan. Tapi karena ada urusan, nak segera pergi ke perang Tabuk, berjanji nanti balik perang Tabuk, saya akan remsikan masjid kamu. Remsikan masjid pada zaman Nabi, senang aja Nabi pergi masjid itu sembahyang 2 rakaat, resmilah itu. Tak payahlah ada paluan kompang, tarik, langsir, potong ribbon, tak payah. Nabi janji, Nabi tak tahu. Masya Allah, dalam perjalanan balik dari negeri Tabuk, belum sampai pada turun ayat, memberitahu pada Nabi. Nabi dilarang untuk datang ke masjid yang didirikan oleh orang munafik, apalagi meresmikannya. Bahkan Nabi disuruh oleh Allah untuk merobohkannya. Karena masjid itu dibina dengan niat yang jahat. Niat untuk memusuhi Islam. Coba. Nabi tak tahu benda yang berlaku pada masa itu. Nabi pun tak tahu. Kerana Allah beritahu, Nabi jadi tahu. Lalu apa yang Nabi tahu, atas pemberitahuan itu, diberitahu dan dilaksanakan pada. Dan tak ada mereka pun yang protes. Boleh tak boleh? Kamu buat masjid ini bohong. Kamu buat masjid itu hanya untuk gini. Kamu buat masjid begini. Kami batalkan masjid kamu. Bahkan kami akan robohkan. Tak seorang pun mereka yang protes. Coba, siapa yang tahu semua itu? Itu berlaku pada zaman Nabi masih hidup. Ghaib. Namanya ghaibul hadir. Dan yang ketiga ada ghaibul mustaqbal. Peristiwa belum berlaku, tapi Nabi sudah beritahukan. Nabi sudah tahu karena diberitahu oleh Allah. Quran sudah menceritakan peristiwa yang belum berlaku, sebelum berlaku. Dan berlaku sebagaimana yang diceritakan. Ketika Rom dikalahkan oleh Parsi, Quran cerita, Rom kalah tu sekarang. Nabi sedih. Orang kafir Makkah, wah gembira. Lalu Quran beritahu, tak payah, sedih sangat. Beberapa tahun lagi, tak sampai 10 tahun, mereka akan perang semula. Dan masa itu, Rom menang. Semasa pada waktu Rom menang, orang mukmin akan bergembira dengan sebab pertolongan Allah. Jadi orang mukmin nanti, ketika Rom menang, kemenangan, kejayaan mengalahkan Parsi, orang mukmin bergembira karena 2 perkara. Pertama, yakni mendapat berita bahawa Rom menang. Yang keduanya, menang dalam peperangan Badar. Benda ini belum berlaku. Allah turunkan ayat itu ketika Rom kalah teruk. Bahkan jamaah boleh baca sejarah itu. Tak ada pun pakar sejarah atau mungkin penganalisa politik kalau dalam sekarang yang berani meramalkan Rom akan bangkit. Bahkan berlaku peperangan pun tak ada berani meramalkannya. Karena Rom betul-betul boleh dikatakan di bumi hanguskan oleh Parsi. Tiba-tiba Allah memberitahu, Quran memberitahu, Nabi memberitahu, menyampaikan Al-Quran maksudnya. Ya, akan berlaku peperangan bid'ah sinin. Ya, lebih kurang 3 tahun, lebih kurang 10 tahun. Mantap sampai 10 tahun akan berlaku. Betul, dalam 7 tahun. Rom bangkit, perang semula dengan Parsi, dan menang. Benda ini belum berlaku, tapi sudah diberitahukan dan terjadi sebagaimana diberitahukan. Itu nama ijaz ghaibi, ghaibul hadir. Macam mana nak mengarang buku yang seperti itu? Tidak mungkin. Mereka masih menuduh, wah Muhammad sebagai pengarangnya. Nah, sekarang kalau Muhammad pengarangnya, ya cobalah. Kan ramai di antara kamu peramal-peramal, tukang tilik, pasti pandai lah menilai. Kamu tak pernah dengar Muhammad ini menulis, baca buku, mengarang, bersastra, apalagi tukang ramal, tak ada. Tapi tengok apa yang disampaikan, semuanya betul belaka. Dan tak kalah pentingnya, yang keempat namanya al-ijaz at-tasyri'i. Kemukjizatan Al-Quran dari segi pensyariatan hukum. Itu agak panjang sedih. Maksudnya, Islam mensyariatkan hukum hakam itu sangat bijaksana. Lihat saja contohnya, pengharaman arak. Sikit-sikit.
bertahap. Pengharaman riba, bertahap. Syariat Islam ini penuh dengan kemujizatan. Dengan penuh kemujizatan. Banyak kelebihan-kelebihan keistimewaan yang dimiliki oleh syariat Islam yang disyariatkan oleh Al-Quran yang tidak dimiliki oleh syariat-syariat sebelum Islam. Termasuk syariat Nabi Musa, Nabi Isa sekalipun. Ringkas kata, ada 4 jenis mukjizat ini. Lebih jelasnya tolong dikaji sendiri ya. Ada ijaz bayani atau ijaz balaghi, itu pun sudah panjang ceritanya. Kemudian ada al-ijazul ilmi, kemudian ada al-ijazul ghaibi, dan yang keempat al-ijazul tashri'i. Ayat yang sedang kita pelajari jamaah sekalian, ayat yang surah Hud, ayat yang ke-13 ini kaitannya dengan ijaz bayani. Oke? Ijaz bayani. Quran mencabar penentang-penentangnya. Kalau kamu masih degil menolak Al-Quran, tak apalah. Kamu kan orang pandai. Kumpulkan semua orang bijak pandai untuk membuat karangan, artikel, yang lebih kurang sama dengan Al-Quran, yang kamu boleh reka-reka sendiri. Betul sangat pun tak payahlah. Muftarayat saja. Itu cabaran dan mereka tak mampu nak menyok cabaran ini. Itu namanya mukjizat. Ijaz bayani. Dan Islam, saya katakan ini sangat sangat jelas cabaran dia. Baik, saya jelaskan secara ringkas begini. Cabaran Al-Quran atau ijaz bayani yang berkaitan dengan cabaran Al-Quran kepada mereka supaya mereka buat Al-Quran, buat tulisan, itu berperingkat-peringkat jemaah sekalian. Mulai pada yang paling susah, makin senang, makin mudah. Baik, yang pertama begini. Cabaran mengarang buku, cabaran menulis artikel bagi menandingi Al-Quran ini berperingkat-peringkat. Cabaran yang pertama, yakni ada dalam surah At-Tur. Ini tingkatannya ya. Tolong nanti disusun supaya kita dapat gambaran yang lebih jelas lah ya. Ayat pertama, ayat cabaran pertama kepada mereka untuk membuat saingan Al-Quran itu ada dalam surah At-Tur. Tur. Ayat 34. Coba jamaah lihat ya. At-Tur ayat 34. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falyatu bihaditsin mithlih in kanu shadiqin. Saya tidak akan menerangkan ini, saya hanya nak tunjukkan. Cabaran itu makin ringan. Wahai yang paling ringan pun mereka tak mampu. Akhirnya Quran kata, bila awak sudah sedar memang tak mampu, percaya sajalah. Itulah saya katakan, Islam ini sangat adil. Fair lah. Permainan Al-Quran ini sangat fair lah. Pertama, mereka dicabar oleh Al-Quran untuk buat bihaditsim mislih. Waktu bihadim mitlih ingkan usodikit. Sekarang inilah. Jika kamu masih degil, tak mau terima nabiku, tak mau percayai Quranku, sekarang inilah. Kamu tuduh Quran ni macam-macam lah, rekaan lah, bomoh lah, jampi lah. Buatlah oleh kamu bihaditsim mislihi. Cabaran pertama. Hadis, percakapan, pembicaraan atau apalah yang serupa dengannya. Tengok. Hadis. Jadi kalau Al-Quran katalah waktu tu ada 2 juzuk, kamu buat 2 juzuk juga. Kalau Quran waktu tu ada 15 juzuk, 15 juzuk juga. Kalau Quran waktu tu ada katalah 300 muka surat, kamu buat 300 muka surat juga. Mithlihi, yang sama betul. Sebab kamu menuduh Muhammad itu yang mengarang.
Ini rekan. Kamu coba buat sendiri. Yang sama betul, jumlahnya sama. Tak boleh kurang. Mithlihi. Hadithin misli. Yang dari segi logiknya, kamu lebih mampu. Karena kamu sastrawan. Kamu budayawan, kamu ilmuwan. Muhammad nabiku seperti yang kamu kenal, dia ummi. Ini yang pertama. Beratnya, hadithin mislihi. Sama betul. Dari segi jumlahnya, jumlah ayatnya, kalau jumlah barisnya, jumlah perkataannya, sama betul. Mithlihi, hadisin mislihi. Tentulah cabang ini sangat berat. Sangat berat. Mungkin mereka kata, berat lah. Kalau macam mana mampu, kita tak mampu. Mereka sudah mulai mengaku ini. Inilah ijaz, kesan ijaz. Quran itu punya kekuatan yang melemahkan pencabarnya. Sehingga ketika pencabarnya dicabar, mereka rasa tak mampu buat. Itu manusia mengakui kelemahannya. Ini cara Al-Quran. Mereka, tak mampulah. Kami tak berdaya. Lalu Quran katakan ginilah. Kalaulah kamu tak mampu buat karangan, tulisan, sebiji macam Al-Quran, hadis misli, tak apalah. Aku turunkan, aku kurangi cabaran itu. Dalam surah Hud ayat 13 yang kita pelajari ini. Tak payahlah buat yang sama betul dengan Al-Quran dari jumlahnya. Buatlah 10 surah saja. Ringan kan? Dikurangi. Tadi yang sama betul dengan Al-Quran. Sekarang 10 surah saja. Kalau Quran ada 114 surah, apalah buatlah 10 je. Maknanya cabaran itu makin ringan. In kuntum shodikin juga tengok. In kuntum shodikin. Kalau kamu masih mendakwa kamu bercakap benar, kamu masih mendakwa bahwa Muhammad Nabi itu bohong, tak apalah buat 10. Turun, kurangi cabarannya. Mereka masih fikir-fikir 10 lagi. 10 banyak tu. 10 surah. Walaupun hanya muftarayat, susah tu. Susah nak ditiru lah. Yang Raja Muhammad ni susah nak ditiru. Kan tadi ada 4 ijaz kan. Ya mereka suruh tirulah dari segi ijaz yang pertama aja kan. Ijaz bayani kata. Pemilihan kosakatanya. Itu pun susah lah. Mereka sudah mulai merasa lebih mengakui, merasai kelemahan dirinya. Ini kesan ijaz sudah mulai ketara. Lalu Al-Quran cakap, sekarang ginilah. Nampaknya buat 10 surah pun kamu tak mampu. Maknanya kamu sudah mulai mengakui kelemahan dirimu. Bermakna kamu sudah mulai mengakui kemukjizatan firmanku. Sekarang begini, tak payahlah buat 10. 10 itu mungkin bagi kamu banyak dan berat. Sekarang, buat 1 surah saja. Allahu Akbar. 1 surah saja. Tadi 10 tak mampu, Allah cabar 1 aja. Dalam surah Yunus ayat 38. Coba lihat. Tolong disusun ya, senaraikan. Supaya kita nanti dapat gambar yang holistik, yang komprehensif. Ya? Yang sumul. Sehingga kita dapat, macam ini cabaran-cabaran itu. Yunus 38. Am yaqulu naftarah. Sama dengan surah Hud punya dia kan. Mereka mendakwa, mereka menuduhlah Muhammad itulah yang mereka reka Al-Quran. Muhammadlah yang mengarang Al-Quran. Qul katakan, wahai Muhammad, fa'tu bisuratim mithlih. Tak apalah, kalau kamu masih terus-menerus menuduh Muhammad, Quran itu kan Muhammad, buatlah oleh kamu. Bisuratim mithlih. 1 surah saja yang sama dengan Quran. Quran itu tebal. Surahnya banyak, ayatnya banyak, perkataannya banyak. Sekarang coba kamu tak payahlah buat macam semuanya. 1 surah saja. Yang menyamainya. Kalau nak menyamai dari segi tasriknya, dari segi ghoibinya. Tak apalah. Dari segi bayaninya sajalah. 1 surah.
Dan panggil orang-orang lain yang kamu pikir mampu memberi bantuan. Jika kamu betul-betul, jika kamu yang benar. Tengok, turun dari 10 tinggal 1 surah. Apakah mereka mampu menyaut cabaran ini? Tak mampu. Nah ini mereka semakin, ya. Ya Allah, macam mana ya? Kami dicabar. Kami menolak, menuduh ucapan Muhammad itu bohong. Tapi kami dicabar untuk mengarang macam yang Muhammad karang. Bukan semuanya. 1 surah kami tak mampu lah. Itulah yang saya katakan. Al-Quran ini sangat bijak ya Mas Gilang. Mengajak musuh-musuhnya untuk berfikir. Dan itu bagus. Dakwah, cara dakwah yang membuat audiens, objek dakwah berfikir. Karena mungkin dia menolak itu belum menggunakan pikiran logiknya. Anugerah akal belum dimanfaatkan sepenuhnya. Nikmat akal belum difungsikan dalam keadaan yang paling maksimal. Saya itu Quran, coba kamu pikir. Tempoh hari aku suruh kamu buat sama dengan Al-Quran, tak mampu. Lalu aku kurang ringankan, suruh buat 10 surah. Kamu masih tak mampu. Tak apalah, sekarang buat 1 surah sajalah. Yang sama dengan Al-Quran. 1 surah pun aku bagi masa lama, tak mampu juga. Sepatutnya bila kamu sudah menyadari ketidakmampuan kamu, kelemahan kamu, terima sajalah Al-Quran. Tapi mereka, kami tak puas hati. Kami masih belum menerima. Lalu Quran turunkan lagi dia punya cabarannya. Kalau 1 surah yang sama betul dengan Al-Quran pun tak mampu, tak apalah. Allah ringankan cabarannya, turunkan. Lihat surah Al-Baqarah ayat 23. Al-Baqarah 23. Nah, surah Yunus ayat 38, jangan tutup dulu ya, nanti ada bandingan. Saya ingin jelaskan perbezaannya. Al-Baqarah ayat 23. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratim mim mithlih wada'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Dan jika adalah kamu terus-menerus dalam keraguan daripada apa yang kami turunkan ke atas kami, fa'tu bi surah, tengok, daripada fa'tu selepasnya itu sama dengan surah Yunus ayat 38. Bezanya dalam surah Yunus 38, fa'tu bi suratim mithlihi. Betul kan? Surah Al-Baqarah 23, fa'tu bi suratim mim misli, ada min. Betul kan? Inilah bayaninya di sini. Kalau kita tengok terjemahan mungkin sama. Apa bezanya Yunus 38 dengan Baqarah 23? Macam sama aja cabarannya, Allah cabar mereka untuk buat 1 surah yang serupa saja. Ya, itu terjemahan. Tapi bahasa Qurannya ada min. Min itu memberi maksud yang luar biasa ya mas sekalian. Maksudnya begini, surah Yunus, bi surati mislihi, yakni buatlah oleh kamu 1 surah yang betul-betul sama, menyerupai Al-Quran. Sama betul. 1 surah. Sementara surah Al-Baqarah ayat 23, datangkanlah oleh kamu, buat oleh kamu, Atika atau apa, 1 surah yang lebih kurang sama. Yang lebih kurang sama dengan Al-Quran. Mana lebih mudah lah. Buat artikel yang sama betul dengan Al-Quran, walaupun 1 surah, susah. Sebab lebih sama betul. Mithlihi. Lalu diturunkan lagi, diringankan lagi. Tak apalah. Buat 1 surah, 1 artikel yang lebih kurang sama. Lebih kurang sama. Tak sama betul pun tak apa. Tak 100% sama pun tak apa. Lebih kurang sama lah. Mungkin dia mirip-mirip lah. Dan kalau rasa berat, panggillah kawan-kawan. Cendekiawan curah yang lain. Bantu. Berganding bahu. Bekerjasama. In kuntum shadiqin. Ini cabaran yang paling ringan. Yang paling ringan. 1 surah yang lebih kurang sama. Bukan sama betul. Maknanya boleh direka-reka aja lah.
Ya, kalau untuk memenuhi keempat-empat ijaznya, pasti tak mampu lah. Paling tidak satu ijaznya je lah. Ijaz bayani lah yang paling mudah. Yang mereka mungkin punya kemampuan. Karena mereka sastrawan. Mereka budayawan. Mereka pakar bahasa. So, maknanya, kemungkinan untuk mereka mampu menyok cabaran ini adalah karena mereka sastrawan. Satu surah saja. Tapi nampaknya cabaran yang paling ringan, ta'ayat ini pun mereka tak mampu. Tak mampu. Dan pernah, ya mas sekalian, ada yang coba menyampaikan. Ingat pada zaman Nabi kan ada Nabi palsu, ya mas. Namanya Musalamah Al-Kadzab, mengaku dirinya Nabi. Betul ya? Pada zaman Nabi ini sudah ada orang yang mengaku Nabi. Dan mereka mendakwa boleh memberikan sesuatu sebagaimana yang Nabi Muhammad sampaikan. Kalau Nabi Muhammad menyampaikan ayat Quran yang penuh dengan keindahan bahasanya, keindahan maklumatnya, kecanggihan isinya, dan macam-macam lah, memukau pendengarnya. Musalamah Al-Kadzab pun tak mau kalah. Coba menyaut seruan cabaran ini, tapi tengok. Konon nak dengar Al-Quran. Ini saya berikan sedikit contoh saja. Musalamah Al-Kadzab pernah menyaut cabaran ini, lalu mengarang syair. Ya, kalau kata syair lah. Kalau kan artikel lah. Kan salah satu ciri khas bahasa Al-Quran ini indah sekali ya. Dari segi syairnya, mananya, apa dipanggil itu? Apa ya penghujung syair? Syair ya namanya. Contohnya kalau hab semua itu. Tabbat yada abi wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa kasab. Sasla narun data lahab. Wa mra'atu hamalatal hatab. Fi jidat. Kan semua kol-kolah. Kalau a semua. Wasam sifatu ha wal komunitala ha wanitala ha. Aku indah sekali. Kul wallahu ahad. Wallahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya. Inna atainaka kautsar fasholli rabbi wanhar. Inna sanakal abtar. Indah. Dari segi itu Musalamah Al-Kadzab coba menyaut cabaran ini. Lalu menyusunlah artikel. Ingin menandingi Al-Quran atau ingin menyaut seruan ini. Apa yang pernah ditulis oleh Musalamah Al-Kadzab? Ya difda'u binta difda'in. Naqi ma taniqin. A'laki fil ma'i wa asfalaki fit tin. Ya mungkin kalau kita tak tahu bahasa Arab, dengar itu mungkin Allahu Akbar, Subhanallah, Allah Akbar. Ya ini kan bahasa Arab. Ujungnya pun cantik. Ya difda'u binta difda'in. Macam watin wazzaitun. Tapi apa makna dia? Ya difda'u binta difda'in. Wahai kata. Anak dari 2 ekor kata. Terjemahnya, wahai kata. Anak daripada 2 ekor kata. Naqi mata nikin. Bersuaralah kamu, berkuak-kuaklah kamu. Sesuka hati kamu. Apa? Kata itu berkuak ya. Kambing mengembik. Rimau mengaum. Burung berkicau. Ayam berkokok. Kata apa dia? Yang ngok. Berkuak ya. Wahai seekor kata, anak kepada 2 ekor kata, menguaklah engkau sesuka hati kamu. Naki matanikin. A'laki fil ma'i wa asfalaki fit tin. Bagian atasmu ada di atas air. Ya kepala kan bagian atas, itu timbul di atas air. Sementara bagian bawahmu
perutmu ke bawahnya, ya berada di dalam tanah. Nampak macam indah syair dia sebab difnain, nakin, tanikin, fitin. Nampak macam indah dia punya syair dia. Tapi apa isinya? Ada makna ke? Ada ilmu ke? Wahai kata, anak pada 2 ekor kata, menguaklah engkau, seronoklah engkau suka hati kamu. Kepalamu di atas air, tapi badan bagian belakangmu di dalam tanah. Apalah maknanya? Dari segi bayannya mana? Dari segi ijaz ilmisan ilmiahnya apa? Maklumat kauniyah saintifiknya apa? Dari ijaz ghaibinya. Itu orang yang pada masa itu dianggap paling bijak, mendakwa dirinya Nabi dan ada pengikut. Subhanallah. Saya ulangi. Itu hasil karya orang yang dianggap bijak, berbahasa, dan mendakwa dirinya seorang Nabi, dan ada pengikut. Hasil tulisan dia hanya karyanya macam tu. Ya kadang-kadang geli jugalah melihat perangai orang dahulu cara penolaknya. Kedegilannya itu luar biasa lah. Allah kata, okeylah sekarang tak apalah, buatlah. Sebab Quran kata, tak apalah, datanglah satu surah yang lebih kurang sama. Mirip lah, lebih kurang mirip lah. Mirip sangat pun tak perlu. Lebih kurang mirip aja dengan Al-Quran. Rupanya disaut cabaran ini. Tapi isinya, ya Allah, ya Tuhanku. Dianggap sebenarnya lagu nyanyian pun kalau ada orang buat nyanyian, lalu penulis lirik macam itu pun mungkin tak dapat tak dapat juara. Tak dapat juara kalau lirik lagu seperti itu. Lalu Quran apa kata? Sekarang beginilah. Aku suruh kamu buat sama dengan Al-Quran, kamu tak mampu. Mana kamu secara sedar mengakui kelemahan kamu. Sekaligus secara tak langsung, kamu mengakui kekuatan Quranku. Kemudian aku turunkan cabaran daripada seluruh Al-Quran, tak apalah, buat 10 surah. Kamu juga tidak mampu. 10 surah. Hanya 10 surah aja. 10 surah kamu tak mampu, tak apalah. Buat 1 surah yang sama betul dengan Quran. Kamu mungkin merasa mampu. Salah coba. Taklah tak mampu. Maknanya kamu semakin menyadari kelemahan kamu, semakin mengakui kekuatan Quranku. Kekuatan di Al-Quran itu namanya ijaz. Quran yang punya ijaz itu namanya mu'jiz. Karena kekuatannya terlalu ketara namanya mukjizat. Sekarang ginilah. 1 surah kamu tak mampu. Sekarang buatlah 1 surah yang lebih kurang sama. Mirip-mirip. Nah, yang mirip-mirip apa? Itu pun kamu tak mampu. Kamu tak berdaya. Kamu lemah. Lalu Allah bagi solusi. Allah bagi jalan selamat. Daripada terus menentang dan tak mampu menyelesaikan cabaran yang paling mudah, nanti mereka akan tersiksa, stres. Akan stres. Jadi Allah bagi jalan keluar yang paling mudah, paling menyenangkan, paling menguntungkan. Apa kata Allah? Al-Baqarah 24 itu. Itu yakni jalan keluar yang Allah berikan. Sekarang beginilah orang kafir, fa illam taf'alu, Al-Baqarah 24. Jika kamu tak pernah melakukannya, tuh Allah dah tahu dah. Kamu tak pernah melakukan, tak pernah buat. Bukan menafikan yang telah lalu, walan taf'alu, dan kamu sekali-kali tak akan mampu melakukannya. Allahu Akbar. Tentulah yang berani berkata macam ini, yakni Allah yang Maha Tahu. Tidak mungkin ini keluar pada kehendak Nabi Muhammad. Bagaimana Muhammad boleh menafikan ketidakmampuan umatnya
untuk mengarang seperti mana ucapannya hingga kiamat. Sebab cabaran ini bukan hanya berlaku, bukan ditujukan pada orang yang hidup pada zaman Nabi saja. Cabaran ini, ayat tahaddi ini berlaku hingga kiamat, termasuk kita hari ini. Saya itu bila di situ ada kata walan taf'alu, dan kamu sekali-kali takkan mampu. Tak mungkin ada keupaan. Itu pasti yang memberitahu, yakni Allah yang mencipta manusia. Berani orang yang kata sarjana yang paling hebat sekalipun mengarang buku, dan ramai orang yang mempertikaikannya, lalu sarjana yang paling batu kata, sekarang ginilah, kalau kamu tidak percaya kehebatan hasil karya saya, buatlah buku macam buku saya. Kemudian kita dengan angkuhnya, tapi saya jamin, tak akan sesiapa pun yang mampu buat, tak ada siapa yang tidak yang mampu buat. Tidak akan ada yang boleh buat. Hingga bila-bila. Wah, itu saya ingat sarjana yang paling sombong itu. Paling sombong. Sebab esok lusa akan terbit buku yang lebih cantik isinya. Lebih saintifik kandungannya. Tapi karena Quran ini bukan karena manusia. Firman Allah yang mencipta manusia, yang tahu akan kelebihan dan kekurangannya. Manusia, aku tidak pernah beri kamu kemampuan untuk mengarang, untuk menulis tulisan, menyamai firmanku. Bagaimana mungkin ucapan manusia sama dengan firman Allah? Itu Allah kata, lan taf'alu. Jadi sia-sialah kamu terus degil, sia-sia kamu terus menolak, sia-sia kamu terus berusaha nak menyaut cabaranku, sia-sia kamu penat menghabiskan tenaga umur untuk perbuatan yang sia-sia. Karena itu tidak mungkin kamu lakukan. Cabaranku tidak mungkin kamu berjaya. Itu yang dimaksudkan. Ada cabaran tapi tak ada mu'aradah, tak ada perlawanan. Karena mereka tidak mampu. Jalan keluarnya Allah berikan. Yang luar biasa. Keadilan Allah. Apa Allah kata? Fattakun narul lati waquduhan nasu wal hijarah. Allahu Akbar. Sekarang gini ajalah manusia. Karena kamu tak mungkin mampu melakukan. Takutlah kepada neraka. Neraka ini aku jadikan sebagai ancaman. Aku jadikan sebagai tempat bagi orang yang terus-menerus menentang nabiku, menentang firmanku. Elok kamu takut pada neraka ini. Di mana isinya, bahan-bahannya yakni manusia dan batu. Elok sekarang kamu mengambil sikap selamatkan dirimu daripada neraka. Bagaimana caranya untuk kamu selamat di neraka? Akui saja kelemahan kamu. Akui saja kebenaran nabiku. Akui saja kehebatan Quranku. Dan terima sudah. Itu cara yang paling bijak. Daripada kamu terus-menerus degil, menolak. Tetapi kamu tak mampu menyaut cabarannya. Ibarat seorang chef yang terkenal buat kue yang paling sedap. Lalu beri cabaran kepada chef yang terkenal juga. Wahai tukang masak yang hebat. Kuki yang tersohor di dunia. Kalau kamu tidak mengakui kehebatan, kepintaran aku dalam dia memasak, aku cabar di antara kamu. Tolong buat kue, 10 jenis kue. Yang menyamai kue buatan saya. Tak ada yang mampu buat. Tak sedap juga. Tak sedap, tak sehat, tak ini. Sebab kue ini paling sedap, paling sehat, paling segala-galanya lah. Kalau dimakan semuanya jadi bukan zat, tak ada yang dibuang. Tak apalah kalau tak mampu buat 10, buatlah 1 kue je lah. Yang sama betul. Tak mampu. Tak apalah kalau buat sebiji kue pun tak mampu, buatlah sebiji yang lebih kurang sama. Tak mampu. Sekarang ginilah, karena kamu ni tak mampu. Aku cabar buat 1 lebih sama. Sekarang yang peristiwa ginilah. Akui sajalah kelemahan kamu. Kekurangan ilmu kamu. Akui saja kehebatan aku. Sudah. Adil kan? Cara berdebat, cara berdakwah itu sangat adil. Itu Al-Quran. Al-Quran tetap menghargai
memuliakan, tetap memberi ruang kepada penentang-penentangnya untuk berhujah. Untuk berhujah. Mengemukakan alasan bagi membenarkan keyakinannya, untuk mengemukakan alasan bagi membuktikan kesalahan Al-Quran. Sila. Kata Al-Quran ini sangat fair. Kamu bila terus-menerus menolak Al-Quran, sila tunjukkan apa hujahmu yang menyokong kebenaran keyakinan kamu. Tunjukkan pada kami, in kuntum shadiqin. Sekaligus tunjukkan bukti-bukti yang menyokong dakwaan kamu bahwa Quran itu salah. Sila tunjukkan. Itulah cara Al-Quran. Benar-benar menyuruh mereka berpikir. Tidak terus. Hanya bila dah sampai itu kamu masih tidak percaya, ya sudah. Aku bagi cara yang paling selamat. Akui saja kelemahan kamu. Akui saja kebatilan keyakinan kamu. Akui saja kekuatan firmanku, kata Allah. Terima sajalah kebenaran nabiku. Kamu selamat daripada api neraka. Fair kan? Dicabar akhirnya. Kalau mereka masih degil lagi, apa alasannya? Lalu Quran tegaskan lagi. Sekarang ginilah. Jangankan hanya kamu, wahai manusia. Coba nak memandingi Al-Quran. Bergandeng bau dengan sastrawan-sastrawan lain. Kamu tahu tak? Kata Allah. Di dalam surah Al-Isra, ayat 88. Ini pemutus yang paling dahsyat sekali ini. Cabaran Quran yang paling dahsyat sekali. Tentang ijaznya. Sebenarnya ayat ijaz ya. Sekarang kita pelajari Hud 13 ini ayat ijaz. Yang saya katakan itu tujuannya, Quran benar-benar menghargai manusia walaupun yang menolaknya. Tetap diberi ruang, kesempatan untuk berhujah jika mau berhujah. Tetap diberi peluang untuk menemukan bukti yang menyokong kebenaran dakwaannya. Kalau keyakinan mereka betul, tolong tunjukkan buktinya. Jika menurut mereka Quran itu salah, tunjukkan apa alasannya. Adil, fair. Tapi Al-Quran kata, kamu tak mungkin mampu. Sekarang jangankan kamu. Lihat surah Al-Isra 88. Al-Isra 88. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bimithli hadzal Qur'an. على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allahu Akbar. Subhanallah. Muhammad. Nah, ini cabaran sebenarnya sangat keras sekali. Tetapi dengan bahasa yang sangat-sangat halus. Kami dahulu menggunakan diksi begini. Ini cabaran yang sangat keras, tapi menggunakan bahasa yang lembut, halus, yang tetap memanusiakan mereka. Itulah. Dengan gaya bahasa yang isinya tetap memanusiakan mereka yang meluk Al-Quran. Karena yang meluk Al-Quran itu manusia. Jadi Quran tetap memanusiakannya. Tetap mereka dianggap sebagai makhluk manusia, bukan binatang. Makhluk yang Allah muliakan, karomna, Bani Adam. Makhluk yang Allah berikan akal fikiran. Hanya saja mereka ini tidak mampu, tidak mau memfungsikan akal fikiran itu. Quran tetap memperlakukan mereka ini makhluk yang punya akal fikiran. Itu Quran tetap bukan kamu ini tak punya kata.
Hanya mereka ini dicela. Kenapalah akafiran punya potensi yang luar biasa, yang boleh membimbing kamu dalam hal ini, kamu tidak fungsikan dengan betul. Jadi keras tapi dengan bahasa yang sangat-sangat tajam. Ya. Isi kandungan keras tapi dengan diksi ayat yang sangat tajam. Sehingga boleh menusuk ke dalam hati sanubari. Apa ayatnya? Kul. Katakan Muhammad. Lain. Demi jika. Ijtama'atil insu. Wal jinnu. Seluruh golongan manusia. Seluruh golongan jin. Tanpa kecuali. Semua manusia, semua jin. Jumlahnya wallahualam lah. Sangat banyak. Dengan pelbagai latar belakang pendidikan mereka. Manusia dengan pelbagai background pendidikannya. Jin dengan pelbagai background kemahirannya. Ijtama'at. Astaghfirullahaladzim. Ijtama' ini berkumpul, bersatu tenaga, bergandeng bahu, tolong menolong. Berkolaborasi. Tolong menolong, bantu-bantu dalam hal apa? Ala ayatu bimithli hadzal Qur'an. Mereka bersatu tenaga ya, untuk mendatangkan, untuk buat tandingan. Buat surah, buat ayat, buat artikel. Bimithli hadzal Qur'an. Yang menyamai Al-Quran. Bukan awak seorang, bukan dua orang, bukan orang saja. Orang dahulu, orang sekarang, orang nanti. Bukan hanya jin dahulu, termasuk jin sekarang, jin nanti. Dengan pelbagai kemahiran. Bersatu tenaga, mengarang, bukan nak membedakan bukit. Kalau membedakan bukit, mungkin senang, jin pun mampu. Nak buat istana daripada emas, jin mampu. Itu kecil. Nak membedakan pulau, jin mampu, manusia pun mampu. Bukan membedakan pulau, bulat pulau manusia mampu. Nak pergi ke planet, manusia mampu, apalagi jin. Tapi jika semua kamu, manusia dan jin, dengan kemahiran yang macam ini kamu satukan dalam satu tenaga untuk buat artikel, buat cerita, buat kitab, macam Al-Quran. La ya'tu nabi mitli. Tengok cabaran Al-Quran. La ya'tu nabi mitli. Pasti mereka tidak mampu melakukannya. Pasti mereka tidak mampu mendatangkan yang serupa dengannya. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Walaupun sebagian mereka menolong, membantu yang lain. Nak buat, ada kekurangan. B, ada kelebihan, bantu lagi. Manusia yang ini tak mampu, jin kelebihan, bantu sila. Walaupun saling tolong menolong, seluruh jin, seluruh manusia tak mampu. Nak buat surah, karangan, ucapan, atau apa sajalah. Artikel, esai yang menyerupai Al-Quran. Tak mampu. Bermakna, nak mencabar cabaran Al-Quran, membuat tulisan Al-Quran ini, cabaran yang paling berat. Sebab kalau cabarnya, wahai manusia dan jin, katalah, jika kamu tak bersatu tenaga untuk membidahkan bukit, niscaya kamu tidak mampu. Jin pasti gelak. Nak pindahkan bukit. Tak payah minta tolong manusia dengan pegawai bulldozer. Satu malam kami boleh pindahkan bukit. Iya. Kalaulah cabaran seperti itu. Wahai manusia dan jin, dengan kemahiran yang kamu dalam dunia seni bina, dunia arkitektur, dunia macam-macam lah. Tak mampu kamu nak buat istana terbuat daripada belian, intan belian, zamrud, zabarjat. Kita manusia mungkin, ya Allah, memang kami tak mampu lah. Kalau buat katakanlah gagang pintu dari emas, kami mampu lah. Kalau buat katalah sudu dan garpu, gold plated, mampu lah. Manusia, itu manusia.
Kalau buat bangunan 100 tingkat kami mampu lah, manusia. Kalau buat kolam renang kami mampu. Jin dicabar macam itu, senyum. Jangankan hanya buat bangunan daripada batu. Nak buat lantai daripada kawarir yang dilihat macam genangan air, kami mampu. Nak buat pintu terbuat dari berlian, kami mampu. Tanya jin. Maknanya bagi jin melakukan cabaran situ kecil, sangat kecil. Jin dicabar untuk menembusi angkasa lepas. Gelak dia. Saat ini kami dicabar, saat ini kami boleh melesit sampai bintang Marikh, sampai Pluto. Sebab jin penggeraknya di alam semesta hingga sepadan langit pertama, langit kedua. Sepadan alam malakut. Bayangkan dalam surah jin. Bagi jin itu benda kecil. Tapi bila mereka disuruh bergabung tenaga dengan manusia pun, nak mengarang macam Al-Quran. Lah ya tu. Sekarang kita boleh bayangkan seberapa besar kekuatan yang dimiliki oleh Al-Quran daripada pelbagai aspek dan seginya hingga pencabannya semuanya lemah. Sehingga Quran dapat mengalahkan segala pencapaian. Hakikatnya, syaratnya pencapaian ini menggunakan ini. Tapi kalau cabarannya hanya, kami tak menerima. Mana betul? Ya, yang penting kami menerima. Yang penting padi tak. Apa alasnya? Tak perlu alasan. Kami tak percaya. Itu lain cerita. Memang orang yang khatamallahu ala qulubihim. Kalau orang seperti itu sudah khatamallahu ala qulubihim. Sudah. Alasannya apa? Alasannya kami tak percaya. Sudah. Iyalah alasannya apa yang buat kamu tak percaya? Itu tak perlu alasan. Yang penting kamu salah, kami betul. Iya, kamu boleh kata kamu betul, kami salah. Tapi apa alasannya? Tunjukkanlah alasan dia. Bahwa kamu betul, kami salah. Tak perlu alasan. Alasannya, yakni kami betul, kamu salah. Itu orang yang khatamallahu ala qulubihim. Itu lain ceritanya, ya mas sekalian. Tapi selagi orang tu masih punya ini, atau masih memfungsikan akal, kecerdasan intelektualnya, pasti lama-lama akan, iya ya, kami ini kenapa degil sangat? Kenapa degil sangat? Bila kami dicabar-cabar dan kami tak mampu nak melawan, tapi kami masih terus tidak mau menyerah. Ini kenapa degil sangat? Nah inilah. Jadi ayat seperti ini sebenarnya ayat yang sangat besar sekali kesannya pada diri seorang jika dihayati betul-betul. Faham ya? Mudah-mudahanlah sedikit lihat tentang ijaz ini dapat menambahkan pengetahuan kita lebih jelasnya. Ya, tolonglah sedikit yang dulu kita pelajari. Mungkin ada yang mengikuti dahulu kelas ijazul Quran. Walaupun sedikit, ya itu baru sedikit yang kita beri berapa tahun dulu ya. Ya jangan berapa tahun lah, berapa jam aja lah. Kalau beberapa tahun nanti kita akan merasa sudah banyak. Lama lah, berapa tahun dulu? Ada 5 tahun. Lama. Jangan sebut berapa tahun, berapa jam. Karena sekali belajar kan 1,5 jam. Oh rupanya dulu ya pernah belajar campur-campur adalah dalam 1,5 bulan. Kan baru sedikit. Kita baru belajar 1,5 bulan. Sikit. Tapi kalau kita belajar, tahun lah. Ya bertahun-tahun, sebulan sekali. Itu cara untuk kita memberikan semangat belajar terus. Sentiasa merasa belajarnya masih sedikit. Merasa masa belajar baru sedikit. Itu bagus. Jangan sudah merasa banyak, nanti akan berhenti. Mudah-mudahan diberkati, kurang lebihnya boleh dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat